Kuv me nyuam tiv rau pem, tshuav tim xwb tuav lawm. Tsis tau, tsis tau. Wb cia puab ntawd tso. Ntawd, tau. Txog ces ua koj haus taag lawm. Koj coj ib tug moog tes koj yuav rov qab txhaj qab puab tug tuab nrug taub yog ncauj yog lub rab tom qab nrug hais yuav laig yuav tib yuav tam koj lawm. Kuj yog kaaj tib yog li no tod. Kuj yog kaaj tib yog li no. Nqus los, ib nqus peb ne, koj qha ntsuag nqus dai, ntshe koj pab nqus dai, ib nqus rau peb dai. Nqus tu nrho. Los los los, tsuas tu tsis nqus lawm. Tsuas tu ces tso xwb, tsuas rov qab mus puab rov nqus mus khi. Mus khi tus na. Ob tug khi nyuj tom no, lub khi. Ob tug khi nyuj, yij nyaj khi lawm ces mej ua qhov twg, tshuav tus tom no. Ob tug khi nyuj. Yaj lus no ko tod.